Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сколлегацәеи сареи ҳазыхиоуп иахьа амш иалагӡаны Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы шәзеиҭаҳәара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациа аиҳабы Мураҭ Махариа напхгара ззиуа аделегациа Аԥсны иааны иҟоуп. Ажьырныҳәа 21 азы иазгәарҭоит аспирант имш, ишԥеиҿкаау Аԥсны аҭҵаарадырра акадрқәа разыҟаҵара аус. Ишԥархыргои амаамынқәа изԥыхьашәара уадаҩу аҵиаахқәеи аӡынра Аԥсны? Фатәыла иабанӡа иқәшәоу, насгьы аҵиаа ахьҭа иабанӡацәыхьчоу? Жьҭаарамза 21 инаркны алхратә комиссиа хадахны иалагеит аԥшьгаратә гәыԥқәеи аполитика партиақәеи ашәҟәы рҭаҩра. Актәи амш азы асааҭ 11-нӡа иҭагалан аԥшьгаратә гәыԥқәа хәба. Ашәҟәы аҭаҩра мҩаԥыслоит ишьақәыргылоу аплан инақәыршәаны. Уи хыркәшахоит жәабран 10 рзы. Анаҩс иалагоит Жәлар Реизара ашҟа акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара, иҳәеит алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьан. Адокументқәа иахьа иҳазҭаз рацәаҩуп, избанзар, иахьатәи амш ала инаркны амза жәабран 10-нӡа ашәҟәқәа ҳадаҳкылалоит. Хәажәкыра 2-нӡа асы еиҭаҳгалалоит акандидатцәа, адепутатрахь иқәгылоу. Иахьа, ишыжәбо еиԥш, ауаа рацәоуп. Ҳгәы иаанагоит, ишахәҭоу имҩаԥаҳгоит. Уи азыҳәан, егьа ҵшьны исҳәарц исҭахыз убриоуп. Амҽыша ҳара аус ҳуеит, аха адкылара мшы ҳәа иҳаԥхьаӡаӡом, избанзар абри адокументқәа иҳадаҳкыло зегьы амҽыша нас акомиссиа еизаны ҳара аус адаҳулароуп. Егьыс асааҭ 10 инаркны 8-нӡа есыҽны аус ҳуеит, ауаа ҳарзыԥшуп. Ауааԥсыра акоронавирус рацәыхьчаразы аҳәынҭқарра ахада идҵаҟаҵара ахәҭақәак рԥсыҽтәуп. Хаҭала иаҳҳәозар, азеиԥш крыфарҭақәеи акультуратә, аспорттә ҵакы змоу аиҿкаарақәа. Абри аҩыза ажәалагала ҟалҵеит асанитартә ҳақьым хада аԥыза-министр иԥылараан. Александр Анқәаби Людмила Скорик иалацәажәеит атәыла аҩныҵҟа аепидемиа аҭагылазаашьа, асанитар-епидемиатә маҵзурақәа русура. Атәылаҿы аепидемиа аҭагылазаашьа уадаҩуп ҳәа илыԥхьаӡоит асанитартә ҳақьым хада. Макьаназ ареспубликаҿы ашәҟәы иҭагалам акоронавирус штамм ҿыц омикрон зыхьхьоу. Иара убас, асанитартә ҳақьым хада ажәалагала ҟалҵеит аҳәынҭқарра ахада идҵаҟаҵара аԥсахрақәа алагалазарц ҩынтәны алаҵаҟаҵара иахымсыц абиуџьет еиҿкаарақәа русзуҩцәа рганахьалагьы. Иреиҳаӡоу аусбарҭаҿ имҩаԥысит Анри Инаԥшьба иус аганахьала ашыԥхьаӡа ахәаԥшра. Ишәгәалаҳаршәоит, иус ахәаԥшра шахыгаз хаҭала иара иҟаиҵаз аҳәара инамаданы. Аҟәа ақалақь аусӡбарҭа жьырныҳәа 13 рзы аӡбамҭа аднакылахьан Анри мызкы иаанкыларазы. Уажәы адукатцәа рышыԥхьыӡ иахәаԥшыз иреиҳаӡоу аусӡбарҭа уи ԥсахрада иааннажьит. Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациа аиҳабы Мураҭ Махариа напхгара ззиуа аделегациа Аԥсны иааны иҟоуп. Араҟа дара аминистррақәеи аусбарҭақәеи рҿы аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥыргеит. Излацәажәоз азҵаарақәа ртәы ажурналистцәа ирзеиҭарҳәеит ахәашаҽны имҩаԥыргаз апресс-конференциа аан. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭаз Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рыбжьара имҩаԥган аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациа ахантәаҩы иалхра. Абжьыҭарақәа ирылҵшәаны ари аиҿкаара напхгаҩыс даҭан Мураҭ Махариа. Афедерациа ахантәаҩы аҳасабала раԥхьаӡа акәны иҭоурыхтә ԥсадгьыл Аԥсны даҭааит. Араҟа имҩаԥган акымкәа аиԥыларақәеи аицәажәарақәеи. Аибабарақәа ҳаман. Уа СГБ, уа аҩныҵҟатәи аусқәа аиҳабыра, аҳәаанырцәтәи аусқәа аиҳабыра, демографиа аҽны, репатриациа аҽны аибабарақәа ҳаман. Иааркьаҿны иаҳҳәозар, ҳауаажәлар убра иқәынхо, ара иааз, ҳџьынџьуантә иааз, диаспорантә иааз ҳауаажәлар абра иаанхо, убарҭ рпроблемақәагьы, иарбан проблема рымақәоу, ишԥаҳаӡбари ҳәа, демографиагьы ҳаргьы ҳаицны, аусқәа ҳаӡбаразы ҳәа аилацәажәарақәа ҟаҳҵеит. Сара раԥхьаӡа исҳәар исҭаху, зегь реиҵкьыс ихадоу ҳәа иҳаԥхьаӡоу аус, ҳауаажәлар убра иқәынхо, рымҩа иаартны абрахь аарызы ҳәа. Уи иуадаҩуп, имариаӡам. Амшынала ишьашьу абрахь иаарызы ҳәа аус иадаҳулоит. Ибзианагьы ицоит ҳаусқәа. Макьана ҳаламгакәа абри ҟаҳҵеит, абас ҟаҳҵеит ҳәа исҳәар сҭахӡам. Амала исҳәар исҭаху, даараӡа иааигәоу аамҭазы ҳа ҳамҩа иаатуеит ҳәа сгәы иаанагоит, убас агәра ганы ҳаҟоуп. Ибраҳим Аҩӡба убасгьы иҳәеит, Џьурџьиатәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аԥсшәа аҵаразы афакультет шаарту, уажә гәҭакыс ирымоуп арҵаҩцәа Ҭырқәтәылаҟа ргара, избанзар аҿар гәыкала ирҭахуп рхатәы бызшәа аҵара. Убри анаҩсгьы иазгәеиҭеит ишырҭаху Аԥсны аколлеџь аартра. Ари аус аҿы афинанстә цхыраара рхахьы иргоит абизнес знапы алаку аԥсуааи аҭырқәцәеи. Аԥсны ахаҭарнак убасгьы иазгәеиҭеит иӡбатәу апроблемақәа ируакны ишыҟоу Аԥснытәи Ҭырқәтәылатәи абанкқәа русеицура аиҿкаара аԥара еимдаразы. Афедерациа ахантәаҩы Мураҭ Махариа иҳәеит еснагь гәахәарала Аԥсны дшаҭаауа, уажәы арахь раара иалагӡан иӡбатәу апроблемақәа ишрылацәажәаз. Иаҳҭаххеит ҳаԥсадгьыл ахь ҳцаны, ҳауаажәлар, Ҭырқәтәыла иқәынхо, уа иаанхо, абра иаанхо зегьы рпроблемақәа ишԥаҳаӡбари, амҩақәа ишԥаҳаԥшаари, убри аганахь ҳааны абра аилацәажәарақәа ҳаман. Ҷыдала иҳамоу зегь реиҵкьыс ихадоу апроблемақәа иарбану, убарҭ зегьы еилкааны иҳаман. Иаҳҳәаз азҵаарақәа иҳамаз зегьы аҭак ҳарҭеит, даараӡа убри гәаӷь сымоуп, даараӡа сеигәырӷьеит. Абри ҳанцалак иҟаҳҵо ушьҭа ҷыдала иаҳдыруеит, уи азы ҳа даараӡа сеигәырӷьеит сахьааиз, аманшәалара амоуп. Апресс-конференциа иалахәыз ирҳәеит ҳџьынџьуаа ахьынхо Ҭырқәтәыла анапхгара аԥсуаа патула ишырзыҟоу, ицәырырго азҵаарақәа рыӡбараҿы иахьынӡазалшо адгылара шырзыҟарҵо. Аԥсуа-абаза конгресси афедерациеи ҷыдала ҳауп ҳәа иаҳԥхаӡаӡом ҳара. Ҳаицуп, ҳаицацхраауеит, аимадара ҳазбжьоуп. Иаха аиҳабы Мураҭ Махариа, уигьы абра шәҿаԥхьаҵәы иҭабуп ҳәа иасҳәеит. Ус ацуразы даара дазыҟазоуп, аӡәаӡә ҳаизыразны, аӡәаӡә ҳаизҵааны аус бзиақәа ҳрышьҭоуп. Ҳара ҳфедерациа ишыжәдыруа еиԥш, Ҭырқәтәыла иҟоуп 18 иадҳәалоу адернеққәа, ацентрқәа. Егьи ҳара иҳамоуп аԥсуа-абаза конгресс ахаҭарнакцәа, ақалақьқәа иҳамоу адернеққәа иаҳхамоу азы изегьы аԥсуа-абаза конгресс ахьӡала ахаҭарнакцәа ҳамоуп. Аха аилых-аилаҵа ҳамамкәа ус ацаҳуеит, ҳаидгылоит, хымԥада. Ҭырқәтәыла ҳара ҳауаажәлар, аҭырқә иқәыбзоу ажәлар изегьы рҳасабла сҳәеит, ишҳахәаԥшуала, политика аганахалагьы иҳахәаԥшыр, хымԥада уаҵәы азхаҵара ҳарҭоит. Ажәлар даара пату ҳақәырҵоит ҳара, бзиа ҳарбоит, Аԥсныгьы изакәу ирдыруеит, иахьыҟоу рдыруеит. Ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ашҟа рырхынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа иазгәеиҭеит, иахьазы 2016 шықәсазы икьыԥхьыз атәылауаҩ шәҟәқәа змоу ҳџьынџьуаа 280-ҩык ишреиҳам, ажәытәқәа азакәан инақәыршәаны амч рымаӡам. Ҳаԥхьаҟа ачымазара ҿкы аҽарҭынчыр, ҳџьынџьуаа атәылауаҩ шәҟәқәа рыҭара аус иацҵахоит. Апресс-конференциаҿ убасгьы ирылацәажәеит Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымра Ҭырқәтәыла аиҳабыра иазхарҵарц азы еиҿкаатәу аусқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи аирбаӷәаза аиҭашьақәыргылара иалацәажәеит аекономика аминистрраҿы. Аилацәажәара иалахәын аҳәынҭқарра ахада иусбарҭеи аиустициа аминистрреи апроект еиҿкаарақәеи аинвесторцәа рхаҭарнакцәеи. Аҳаирбаӷәаза апроект-сметатә шәҟәқәа реиқәыршәара иадҳәалаз азҵаатәқәа ирыхәаԥшит. Апроект ҟаҵаҩцәа еиқәдыршәароуп аплан аҳаирбаӷәаза ахыбра хадеи егьырҭ аргыларақәеи, аҳаирплан ацԥраара атәарҭатә цәаҳәеи уҳәа аинфраструктура иаҵанакуа зегьы. Ажьырныҳәа 21 иазгәарҭоит аспирант имш. Аԥсны аҭҵаарадырра акадрқәа разыҟаҵара шымҩаԥысуа иазкуп ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Денис Гәаԥиа аспирантура дҭоуижьҭеи ҩышықәсоуп. Иара иусумҭа аԥсуаа ҳратәра 13-тәи, 18-тәи ашәышықәсқәа, абжьаратәи ашәышықәса ахсаалақәа рыла ҳәа хыс иамоуп. Атема ахаҭа даараӡа иуадаҩуп. Аҭҵаарагьы цәгьоуп, избанзар иара убри ашәышықәсқәа ирыдҳәалоу ахыҵхырҭақәа аԥшаара даараӡа иуадаҩуп. Аҳәынҭсовет анаҟазгьы убарҭ ашәышықәсқәа усҟаара цқьа иҭҵааӡамызт. Схаҭа, нас, сара напхгаҩыс исымоу Алик Хәыҭ-иԥа Бӷажәба, ҳаиҭаҳҵаауеит ахыҵхырҭақәа, 13-тәи, 14-тәи, 15-тәи, 16-тәи, 17-тәи ашәышықәсқәа ирыдҳәалоу. Уи адагьы Урыстәыла иҵәаху, ҳҳәап, мамзаргьы егьырҭ аҳәынҭқарқәа, ҳҳәап, Франциа иҟоу, Испаниа иҟоу ахыҵхырҭақәа, еиуеиԥшым ахсаалақәа ҭаҳҵаауеит. Урҭгьы нас рыԥшаара аамҭа аҭахуп. Денис Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет далгеит, аҵара иҵон аҭоурыхтә факультет аҿы. Аҭоурых аҭҵаара аамҭа рацәаны иуцәагоит, аха узҿу аус бзиа ианубо, уи зегь реиҳа ихадоуп ҳәа азгәеиҭоит аспирант. Унапы злаку бзиа убауазароуп. Бзиа ианумбо, убри зегьы аҵара уцәуадаҩхоит ҳәа шәасҳәоит. Са схаҭа аҭоурых даараӡа бзиа избоит. Бзиа избоит абри уаанӡа иҭҵаамыз, иҿыцу акартра, аԥхьара, саамҭа зны-зынла ирацәаны иагоит уи, жәаҳәарада, аха даҽакала иалҵӡом. Иҭуҵаар уҭахызар, уи зҵазкуа шақәнаго, жәаҳәарада, уаамҭа нухароуп, ҟәрышькгьы нухароуп, уи ада иалҵӡом. Иахьа убыс аҭагылазаашьа ыҟоуп, аҭоурых уаҩҵас ибзианы, инҭҳәацаны иҭуҵаар уҭахызар, иаҭахуп аҟәрышь. Иаҳҳәап, уажәы Москвоума, мана даҽаџьара хыҵхырҭак уҭахызар, уи зегьы аҟәрышь иаԥсоуп. Ус аӡәгьы иагын иуиҭаӡом, ус иалҵӡом. Уи азыҳәан маҷк ауадаҩрақәа ацуп ҳәа шәасҳәоит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аԥышәаратә патологиеи атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт аҿгьы аспирантцәа азыҟарҵоит. Урҭ дыруаӡәкуп Фаина Горохчиева, лара ари аинститут аҿы аиммунологиеи авирусологиеи рлабораториаҿы лаборант еиҳабыс аус луеит, аспирантураҿы аҩбатәи акурс алыркит. Стема иахьӡуп еиуеиԥшым амолекулиартә, насгьы агенетикатәи, аиммунологиатәи аҷыдарақәа аԥсуаа рыбжьара иҳараӡак зықәрахь инеихьоу. Ҩышықәса инарылагӡаны ҳара иҳалшеит абри аҿкы чымазара ҟалаанӡа еиуеиԥшым ақыҭарақәеи насгьы ақалақьқәеи Аԥсны ихаҵанакуа ҳарҭааны зықәрахь инеихьоу ауаа ҳрыҿцәажәон, насгьы ршьа ганы еиуеиԥшым аҭҵаарақәа мҩаԥаҳгон. Ҳара иаҳҭахын еилаҳкаар, иарбан маӡоу иаҵоу дара абасҟатәи ирацәаны ашықәс ианырҵо. Еизгаз абиоматериалқәа аус рыдулан. Иҳалшаз еизаҳгарц абиоматериал, иҳалшеит нхыҵ иганы, Башкортостантәи ареспубликаҿы иҟоуп. Агенетикеи абиохимиеи ринститут аҿы, лабораториаҿы иҳалшеит уи абиоматериал аус адулара, насгьы уи алҵшәахеит даараӡа, ҳазыҽхәоит уи астатиа, «Успехи геронтологии» захьӡу ажурнал аҿы, ВАК ҳәа арецензиа змоу аҿы ҳусумҭа ҭрыжьит. Насгьы уи инамаданы ара Аԥсныгьы иҳалшеит Аԥсуа академиа анаука есышықәса иҭыҵуа аусумҭаҿы аԥсышәала ауи аҩымҭа алаҳгалт. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы 1991 шықәса раахыс аспирантцәа рзыҟаҵара мҩаԥысуеит. Дара ԥшьышықәса аҵара рҵоит латәаралатәи аформала. Есышықәса академиаҿы аспирантцәа ҳадаҳкылоит. Иахьазыҳәаны ҳаспирантураҿы аҵара рҵоит 18-ҩык аспирантцәа, иара убас аҵараҩаӡара кандидатра ашьҭазааҩцәа ԥшьҩык. Уи ашьҭазааҩцәа ҳәа сызҿу соискатели ҳәа иҟоуп. Агуманитартә, афизика-техникатә, амедика-биологиатә уҳәа аспирантцәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҵара рҵоит. Напхгаҩцәа рымоуп аспирантцәа, имҩақәызҵо, иазыҟазҵо, атемақәа зегь ганы аус руеит. Ҳара изаҟаҳҵо аспирантцәа ҳәара аҭахума, ҳаинститутқәа рзыҳәаноуп. Уажәы ааигәа иҳадаҳкылеит ԥшьҩык аспирантцәа, ҩыџьа експерименталтә патологиатә терапиа хырхарҭала, аӡәы афольклорҭҵаара аганахьала Аԥсуа институт аҟынтәи, иара убас даҽаӡәы аекономикеи азини ринститут аҟны. Акадрқәа разыҟаҵара мариамзаргьы, дара иахьынӡаҳалшо ҳрыдгылоит ҳәа азгәеиҭеит Валентин Коӷониа. Ирылахша рылаҳхит ҳәа заҳҳәара аспирантцәа иаӡәым, иҩыџьам. Убыс ҵыԥх декабр азы иҵара хиркәшеит Гыцба Инал, алитератураҭҵаара инапы алакуп, Баграт Шьынқәба ипоезиала адиссертациатә усумҭа иҩит ҳҳәаратәы иҟоуп, сынтәа анцәа иҳәозар, уажәшьҭа иусумҭа аҟәшаҿы еилырганы ахьчарахь имҩа ирхап ҳәа абас даараӡа ҳиқәгәыӷуеит. Аспирантура ицо аҵарауаа ҿарацәа рахьынтәи хымԥада аӡәы ҳәа дыҟоуп, ҭоурыхҭҵааҩуп иара, Кәабахьа Фарид, иара иахьазыҳәаны иакымкәа аусумҭақәа аԥиҵахьеит. Убри аан Валентин Кәаӷәаниа иажәақәа рыла, иааидкыланы уахәаԥшуазар, аҭҵаарадыррахь инеиуа Аԥсны аҿар рацәаҩӡам. Анаукахь аҿар рааира макьаназы ихьысҳауп. Уи зыхҟьо амзызқәа иакым-ҩбам, зегь реиҳагьы абри анаука апрестиж шьҭыхтәуп, анаука нас аҳәынҭқарра аҵаргәа хадақәа ируакуп. Аҿар рымҩахыҵра уадаҩуп, насгьы анаука аҽазкразы уи агәаԥхара мацара азхаӡом, иҭахуп анцәа имҭаны абаҩхатәра ҷыдагьы аҭахуп, акалам арҵысрагьы аҭахуп, аха аус адулара, ахаџьбаа аабара уамак ала изҭаху усуп ари. Аха зегь акоуп, ҳара иҳазымҩахыҵуеит абаҩхатәра змоу аҿар, еиҳаракгьы ҳара аҿар рымҩахгара злаҳзымариоу, ҳара ҳҵарауаа нагақәа аус руеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы, уа ишьҭыркаауеит аҟыбаҩ ҷыда злоу аҿар. Атәыла аҭҵаарадырра акадрқәа разыҟаҵара аусгәцара акуп, иара убас аспирантцәа азыҟарҵоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ишәыдаагалоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аоперативтә хҳәаа. Гәдоуҭа ақалақь аҟны инхо, 1987 шықәса рзы ииз Гәынба Асҭамыр Гари-иԥа имашьына агәаҭараан иԥшаан уа иҵәахны имаз ахымца бџьари аџьаԥҳани. Зыӡбахә ҳәоу даанкылан аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭаратә ҭыԥ Мысраҟны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәеи Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәеи еицымҩаԥыргоз аусмҩаԥгатәқәа раан. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны атәылауаҩ Гәынба идбалаз атапанча ПМСХ амодель иаҵанакуеит. Иара хымца бџьарны иҟаҵоуп, атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, бџьар еибагоуп. Анаҩс хаҭала иеимдараан иаанкылаз ихала ицәыригеит имаз аџьаԥҳаны, 10-тәи амиллиметр иаҵанакуаз апатронақәа, урҭгьы еибагоуп. Атәылауаҩ Гәынба иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, иара дырбаандаҩуп. Аҳҭнықалақь аҟны инхоз, 1981 шықәса рзы ииз Аџьапуа Аслан Тото-иԥа Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа идырбалеит, иагьимырхит Симонов иконструкциа иаҵанакуа ахала иҵаларатә хымца бџьар, 7,62-тәи акалибр змоу акарабин, адырга ҷыдақәеи ианыҭрыжьыз ашықәс иазнымыз. Ари абџьар иаанкылаз изакәанымкәа иныҟәигон амилициа аусзуҩцәа идырбалаанӡа. Аслан Аџьапуа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Изакәанымкәа иҵәахны имаз абџьар аџьаԥҳаны зҭаз атапанча идбалан Гәдоуҭа араион Блабырхәа ақыҭан инхо 1984 шықәса рзы ииз Дмитри Сафарбеи-иԥа Барцыц. Зыӡбахә ҳәоу даанкылан Гагра ақалақь Демерџьи-иԥа ихьӡ зху амҩаҟны. Аекспертцәа ишьақәдыргылеит имхыз атапанча ПМСХ хымца бџьарны ишыҟаҵаз, атехникатә ҭагылазаашьа шыбзиоу, ахҭырҟьаразы ишеибагоу, уи иацыз аџьаԥҳан акәзар еиқәшәоуп. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гагра аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Дмитри Барцыц иганахьала изакәанымкәа ахымца бџьар амазаара афакт азы ашьаус хацыркуп, иара дырбаандаҩуп. Хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар идбалан Аҟәа инхо, 1992 шықәса рзы ииз Саид Ибрагим-иԥа Гадлиа. Аоперативтә информациа ала, аанкылара мҩаԥыргеит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Урҭ аусмҩаԥгатәқәа раан Тамшь ақыҭан даанкылан атәылауаҩ Гадлиа. Иара идбалан изакәанымкәа иҵәахны имаз 19 грамм арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис, мамзаргьы марихуана ҳәа изышьҭоу. Иаанкылоу иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, аусеилыргара мҩаԥысуанаҵы иаанкылоу хьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп. Ари ахҭыс аԥхьа Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи Бзыԥтәи амилициа аҟәша азин мчы змоу Ацуҭа амилициа аусзуҩцәеи еицымҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан Гәдоуҭа араион аҟны инхо 1989 шықәса рзы ииз Алхас Едуард-иԥа Ҳалуашь идырбалеит, иагьимырхит хыԥхьаӡара рацәала иӷәӷәоу арҩашьыгатә маҭәашьар мефедрон, зыӡбахә ҳәоу дырбаандаҩуп. Алхас Ҳалуашь иганахьала ареспублика ашьаус аустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра раион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аҟәша. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнакра ауааԥсыра рахь адырра ҟанаҵоит ажьырныҳәа мза 28, 10 сааҭк инадыркны 13 сааҭ рҿынӡа Гагра аконсултә ҭыԥ аҿы имазеиу Урыстәылатәи аҳәаанырцә паспортқәа шрырҭо ала. Ари аҭыԥ иадҵаало ауааԥсыра ирыцзароуп ажәытәтәи апаспортқәа. Анаҩстәи ҳанҵамҭа азкуп аԥышәаратә патологиеи атерапиеи рыҭҵаарадырра институти аботаника институти аӡынра шырхырго. Амаамынқәеи зԥыхьашәара уадаҩу аҵиаа ахкқәеи рҭагылазаашьа Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аҟәатәи апитомник аҿы иҟоуп 400 инареиҳаны амаамынқәа, дара зегьы аӡынра аамҭазы рыҭрақәа рҿы ирԥхоуп, аха иҟоуп маамынқәак ахьҭа ззымчҳауа, урҭ шамахамзар рыҭрақәа ирҭыҵӡом. Араҟа алашара еиԥҟьарада иҟоуп, уи иабзоураны амаамынқәагьы аԥхара рымоуп, лҳәоит аҭҵаарадырра приматологиатә музеи аиҳабы Альдона Салаҟаиаԥҳа. Ахьҭа ианаклак аҩныҵҟа ижәбоит, аҭыԥқәа ыҟоуп, уахынла иахьыԥхьоу, убра иԥхарроуп. Ҳәарада, алашара аныҟоу ҳара аԥхарра ҳамоуп, рыфатә рыжәтәгьы иагӡам. Аӡынра еиҳа рыфатә иацырҵоит, иаҳҳәап, уажә ижәбоит рыфатә шрырҭо, аха анаҩс ирырҭоит акәтаӷь, зынӡаск ахьҭа аныҟоу ақашьԥхақәагьы рзыҟарҵоит, ирҿарҵоит аԥхарра роурц азыҳәан. Аха сынтәа алашарала ҳара уиаҟара ҳгәаҟӡом, убри азы ҳмаамынқәа рҭагылазаашьа ицәгьам ҳәа уҳәартә алшоит. Альдона Салаҟаиаԥҳа илҳәоит, амаамынқәа асы анырба акырӡа ишеигәырӷьаз, уи шалахәмаруаз. Нас, агәаанагара ыҟоуп, амаамын ахьҭа иакуеит, асы анырбалак рҽырҵәахуеит. Иҟоуп, ҳәарада, иаҳа зышықәс цахьоу, нас иаҳа ибыргны, иаҳа иажәу, ақәра змоу амаамынқәа, урҭ иаҳа, ҳәарада, ахьҭа иакуа итәоуп, аха уигьы гәаҳәарыла, сара абра шықәса аус зуеит, абра ацентр аҿы, иацы сыла иабаз даара сеигәырӷьартә иҟоуп. Избанзар, асы еигәырӷьон ахәыҷқәа реиԥш, ахәыҷы асы анибо далакьысуеит, дыхәмаруеит, ишьҭихуеит, гьамасгьы ибоит. Убас рхы мҩаԥыргон иацы, еиҳарак арезушка, макак резушка захьӡу. Рҭагылазаашьа бзианы иҟоуп, избанзар, иаҳа-иаҳа иацлоит рхыԥхьаӡара. Иҟоуп, ишәалсны шәцаргьы, ижәбаргьы абыржә ижәбоит. Ҳәарада, ирацәоуп ахәыҷқәа змоу, убри азы аҭагылазаашьа ицәгьам ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Ари апитомник аҿы ирааӡоит 12 хкы амаамынқәа, сынтәа ҿыц иааргеит даҽа ԥшьмаамын жәлак. Урҭ зегьы ирыхәҭоу ахылаԥшра рымоуп, ианаамҭоу акрырҿарҵоит, рыҭрақәа дрыцқьоит. Ажәакала, ари апитомник аӡынра иазыхиоуп, рҳәоит аусзуҩцәа. Аӡын аҵаа еиҳарак иззымчҳауа ҳәа иԥхьаӡоуп аҵиаақәа. Аҟәатәи аботаникатә баҳчаҿы ирызҳауеит 5000 хкы аҵиаақәа, дара еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи иааган ианаамҭаз. Урҭ рахьтә 200 хкы аҵиаақәа ахьҭа рзычҳаӡом, убри азы иҭаҳәҳәоуп. Аботаникатә баҳча аиҳабы Едуард Гәыбаз иҳәоит, ахьшәашәарақәа ҟалаанӡа иахәҭоу аусурақәа шымҩаԥыргаз. Декабр анҵәамҭазы есышықәса ихааиоит, уи иара ибзианы иахьчоит. Зынӡа изымчҳауа, адәаны иаанумыжьыр иҟало, уи атеплицахь инаганы иҳамоуп, абарҭ агоршок дуқәа иҭоу, аӡҭачқәа ԥшьба ҳамоуп, убарҭ рҿынтә убра агоршокқәа иҭаны иҟоу, убрахь, атеплицахь иаагоит. Иахьа узцәоу аҵиаақәа есышықәса ҳарҭ ихҩаны иҳамоуп, избанзар арҭ хәы змаӡам ҵиаақәоуп, анцәа умҳәан, иаҳцәыӡыргьы ашьақәыргылара уадаҩуп, насгьы иара атәыла аԥхараҿынтә иаагоуп, даара рыхә цәгьоуп. Иҳәатәуп иара убас, аботаникатә баҳча ааха азҭо акы акәны ишыҟоу аси аԥшеи. Аҵла дуқәа асы анрықәҳалак рымахәқәа хыжәжәоит. Едуард Гәыбаз иҳәеит, убас иҟаз фыҵлак реиқәырхара шрылымшаз. Абри ҩымз-ахымз ҟаҵоит, аԥшацәгьа иҟаз абра аботаникатә баҳчаҿы иаҳцәыӡит ф-ҵлак, даараӡа аԥшӡара змаз, даараӡа екзотикатә сахьа змаз, урҭ иахьа рышьақәыргылара ҳаҿуп, ҳҩызцәа ираҳҳәеит ажәла ҳзаарышьҭырц. Адендрологический парк аҿгьы уаагьы аа-ҵлак даараӡа иԥшӡақәаз, даараӡа ҳпарк зыԥшӡоз иаҳцәыӡит. Нас абри имаҷымкәа ааха ҳнаҭоит асы. Асы, избанзар, ҳара ирацәаны иҳамоуп аколлекциа калам. Уи даара абри акалам цәгьа иаԥырхагоуп, насгьы иара аҵиаақәа. Усҟан абри асы анлеиуагьы убарҭ, аус, абри аботаникатә баҳча аус зуа рызегьы ацхыраара ҟарҵоит, значит, акаламқәа рыла иҳаршәшәоит. Ӡынгьы-ԥхынгьы аботаникатә баҳча аиаҵәара агым. Ҵиаак анышәҭуа, егьи аҵлаҿы быӷьқәа каԥсоит. Ааԥын азы акәзар, араҟа ргәы иҭоуп зыжәла ркыз аҵиаақәа реиҭаҳара, уи алагьы аботаникатә баҳча аколлекциа аизырҳара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жьырныҳәа мза 22, 23 рзы аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәаба, асаба, ашьхарахь асы. Уахынла градуск иҵаауеит, ҽынла 7 градуск иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ҽаџьара ишәымган.